Nyob zoo rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, tsoom phooj tsoom ywg txhua leej txhua tus sawv daws nyob rau saum huab cua, thiab nej cov ua phooj ywg ua niam ua txiv nyob rau tom vaj tom tsev. Yog li ntawm no kuv yuav los tham txog ntawm ib khub niam txiv nyob rau sab Nplog teb uas hais tias sib yuav tau, tus poj niam ho muaj mob, es zaum no ho muab poj niam xa rov qab mus rau neej tsa no na. Coj rau peb sawv daws tau mloog ua kev paub nyob rau saum no thiab, thiab peb sawv daws muab xav seb ua no puas yog kev yog cai nyob rau ntawm lub teb chaws lawm no na yom. Yog li ntawd ua ntej thaum nej tuaj lawm nej pab nej subscribe los yog nej đăng ký tiv tam txhawb nqa pub kuv Hawj Looj no thiab. Thiab tsis tas li ntawd los kuv vam thiab cia siab hais tias nej yuav qee nej lub sij hawm muaj nuj nqis coj tuaj koom nrog rau kuv Hawj Looj no, peb yuav mus tham txog rau ntawm uas Neeb nkawd khub niam txiv nyob rau sab Nplog teb. Kuv kuj tsis tau hais tias paub hais tias yog nyob rau lub xeev twg los lub zos twg, tab kuv muab tham los rau peb hais tias qhov no ib qho uas muaj tseeb peb li muab coj los hais, es coj los muab tham rau peb ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa coj los ua ib txoj kev xav thiab, seb peb yuav luag tus ntxhais es txog niaj hnub niam no, es peb thaum luag zoo no ces peb yuav, thaum luag phem no ces peb muab xa rau neej tsa, ua no seb puas yog kev yog cai lawm. Yog li qhov no kuj yog ib qho hais tias tshwm sim los mus ua rau hais tias twb xav tsis txog hais tias ntawm uas tus Neeb uas qhov nws yog uas tus ntxhais ho tus txiv ne yom. Uas nws tus txiv no es kuv thiaj hais tias yog yus sib yuav thaum ua nkauj nraug koj tsis tau, koj twb mus zov ciaj zov tuag luag ne, txog niaj hnub nim no koj pom luag muaj mob no ces koj ho muab luag xa mus rau neej rau tsav. Yog li qhov no qhov kuv pom hais tias nws ua tsis raug kev raug cai lawm. Yog li ntawd no ces kuv yuav los muab qhov video coj los tso rau peb sawv daws tau saib. Peb saib tag qhov video ntawd tom qab ntawd kuv mam li muab tham txuas ntxiv mus rau peb. Yog li ib tsoom phooj ywg los tsoom niam tsoom txiv peb los saib qhov video no tag, peb mam li muab tham coj los ua ib txoj kev xav nyob rau pem toj no. Yog li peb sawv daws saib tau. Kuv tsis paub tias nws yeej muaj muaj mob thaum nws nrog nws niam nws txiv lawv nyob nws mam mus yuav txiv los yog tias nws twb mus yuav txiv nws mam li muaj mob na yom. Tab sis mas raws lawv thaij hauv no mas lawv tias nws muaj muaj mob es tog tub los yog tog niam txiv tod cia li muab nws xa rov qab rau nws niam nws txiv lawv xwb na. Ces nws tseem tawm tim tsev kho mob los mus xes nws daim ntawv nrauj na. Ces lawv muab 10 lab xa nws rov qab rau nws niam nws txiv no. Ua peb ua neeg nyob es yus twb yog yuav txiv es kom muaj tus los pab tu yus thaum yus muaj mob xwb na, es yus muaj mob es tseem muab yus xa rov qab thiab. Ua li no es puas muaj leej twg tau luag yuav yus me tub? Plab na, ces nws lub plab rov qab qhuav kiag tam sim no. Yog muaj mob ces nyias nyob nyias ib ntus seb zoo li cas. Lub kaj tsis sij hawm thiab ua cas thiaj muaj mob no thiab es no niam cov txiv muab tham li no lawm los ib siab mus es ho yog mus es ho lub ntuj ho yog tshav lawm los ua nej Neeb, kuv yeej hlub koj tshaj plaws li. Yog kuv nrog kuv niam kuv txiv nyob kuv zoo ces kav liam, yog kuv tsis zoo ces coj koj nrog kuv mus nawb. Yeej yuav kho kom zoo, kho kom zoo, tsis tau los coj vauv mus hauv dab teb li los. Txhob quaj, txhob quaj. Xav tsis txog tias lub neej zoo li no li. Xav tias ntshe no khwv nyiaj no khwv nyiaj tuaj kho kuv no. Lawv muab koj xa 10 lab. Xav tsis txog tias kaum nyuag lab ntawd yuav ua nws txoj kev niam txiv poob nrog li. Tsis, txhob quaj. Yus lub neej tseem tshuav ntev, tseem tshuav yus niam yus txiv. Lawv cov niam hlob niam ntxawm hais tias lawv tsis yuav koj los mus kom koj zoo xwb no mas lawv twb foom koob hmoov rau koj. Twb hais zoo zoo. Yus mob mob thiab ces lawv xub tsis vaim thiab, yus mob mob ces yuav tsij mus kho kom yus zoo xwb. Sib hlub, sib hlub yeej nyob ua ke tsis muaj kev sib cav sib ceg. Xav tias nws los khwv nyiaj tuaj kho yus los, ces sib huam nws khwv nyiaj tuaj xa yus xwb. Tsis mas ntxhais, cas 10 lab ne, koj niam peb muab rau nej tsuas muab tshaj ntawd sis mas cas 10 lab no xa tau yus ne yom. Yog li no peb twb los saib tag rau qhov uas video no nej ho yuav muab xav li cas thiab ib tsoom niam txiv los ib tsoom kwv tij phooj ywg, peb ua li no puas yog ib txoj kev cai nyob rau ntawm peb lub hnub Hmoob lawm? Kuv pom tau raws li kuv tham qhov uas kuv ntsia pom thiab qhov kuv xav no ces nws mus zoo li no. Es thaum luag tus ntxhais na, kuv hais ib yam li ntawm uas tus txiv uas tus ntxhais no tus txiv uas nws yuav kiag na yom, ho tsis yog niam tais yawm txiv, ho tsis yog niam pog txiv, kuv hais ntawm nws tus txiv uas nws yuav kiag no. Tseem ceeb tshaj plaws no, qhov no yog ib qho uas nyob rau ntawm uas neb khub niam txiv. Es thaum uas koj pom luag tus ntxhais ua ntxhais nyob, es nws zoo nkauj koj niam mus zov ciaj zov tuag na, koj niam mus ncij qab vaj tsib taug na, koj tsis tau txhuam hniav koj twb lawm na. Zoo li luag cov laus luag xij hais na, niam txiv txib no tub nkeeg diam tab, kau txib no mas khiav nce toj qees os. Es zaum no yus tau luag tus ntxhais los no, koj ho pom hais tias luag tus ntxhais no muaj mob no ces koj tsis coj mus kho, ua no puas yuav tsim nyog los mas? Qhov no kuv yuav muab hais hnyav zog rau ntawm tus kwv Neeb no. Kuv yog koj tus poj niam no na, kuv hais tias yog koj tsis yuav ces txij hnub ua nrauj no tag mus, ces kuv yeej tsis tso zis tig ncaj rau koj tsev neeg na. Hais ncaj qhov no, qhov no kuv tsis yog tawm tsam rau ib tug, tiam sis muab tham coj los rau peb sawv daws tau paub. Es peb ua li no puas yog kev yog cai? Yog luag ho tuaj yuav tau koj ib tug muam no na, es zaum no yog thaum zoo, tsis muaj mob tsis muaj nkeeg no ces luag yuav, pab tau luag luag yuav. Ho yog muaj mob muaj nkeeg no ces zaum no muab xa rau koj, koj yuav xav li cas mas kwv tij? Peb yuav ua neeg nyob no peb yuav tsum xav qhov dav dav hais tias txawm yog peb pom xeeb los sib yuav, ntshaw rau qhov tias txiv mob niam yuav los saib, niam mob txiv yuav los xyuas, ua no na. Es yog li ntawd na, tsuas poj niam muaj mob na txawm ho tsis mus khwv nyiaj txiag coj los kho poj niam, es tseem ho mus khwv nyiaj coj los xa poj niam mus rau neej tsa, qhov no ua puas yog cai lawm? Qhov no kuv saib hais tias qhov no qhov ua tsis raug kev tsis raug cai lawm. Ib tsoom kwv tij, peb sawv muab xav seb. Kuv pom tau hais tias yog tias kuv muaj ib tug muam es lawv muab xa tuaj los kuv hais tias nws tuaj txog mas ntshe nws qhov muag ntim tsis tag ntiv tes os. Kuv hais tias nyob rau peb teb chaws na, tab kuv tsis paub tias ntawm neb teb chaws Nplog ko es cas nej yuav xa poj niam yooj yooj yim rau neej tsa yom. Qhov no na, es thaum luag zoo no ces nej yuav, thaum luag phem no ces nej tsis yuav. Es kuv hais nyob ntawm tus ntxhais na, kuv hais tias txij no mus mas koj tsis txhob nab txog uas koj tus txiv koj na. Txhob tias koj tuag mus dab teb koj yuav mus coj, koj yuav los tos nws mus no. Qhov no kuv muab hais rau tus muam na. Kuv xav hais tias ntawm uas koj tus txiv uas yuav koj no, nws twb tsis hlub koj na, koj tseem coj mus dab teb coj mus ua ib txog kev txom nyem rau koj dab tsi? Cov neeg lim hiam no na, neeg siab phem no, kuv hais tias tsis tas yuav li na. Txawm nyob saum neej no los kuv hais tias lawv tsis hlub koj los kuv hais koj tias koj tseem hluas na. Koj yuav nco lawv dab tsi me muam? Kuv muab hais rau qhov tias luag twb tsis hlub yus es yus tseem yuav mus niaj hnub mus seev hlub luag, tseem mus hais txog qhov yog zoo los zoo tsis zoo yus tseem los tos luag. Kuv hais koj tias tsis tas tos los, koj tos cov neeg lim hiam no, lawv mus nyob npav koj noj xwb na. Cov neeg no neeg siab lim hiam, luag tsis muaj lub siab zoo coj los hlub yus na, luag tsis muaj siab xav na. Cov no mas cov neeg tsis muaj siab ntsws na. Es qhov no kuv muab tham rau peb sawv daws paub no. Nyob li ntawm tus uas Neeb no na, kuv kuj tsis paub tias koj yog xeem Hmoob dab tsi, tiam sis kuv pom tau hais tias ntawm koj tus poj niam no, tsim nyog koj niam koj txiv lawv tsis hlub, lawv yuav xa koj tus poj niam mus rau neej tsa, koj yuav yog ua tus los lav tib ntxiag es nrhiav nyiaj nrhiav txiaj los kho rau nws na. Es tus poj niam no koj yuav coj npua rau nws koj na. Es yog thaum uas koj tus poj niam no zoo no ces koj yuav, tab phem no ces koj ho muab xa rau neej tsa. Qhov no koj ua puas yog kev yog cai lawm? Kuv pom tau tias qhov no raws li ntawm qhov kuv ntsia pom, raws li kuv txoj kev xav no ces tsis yog kev yog cai na. Kuv thiaj hais tias zoo li no ces koj txawm mus yuav lwm leej lwm tus los luag yeej yuav tsis xav yuav koj na. Tus niag los yuav koj ntshe kuv tias yog tus niag ntawd ntuag nkaus xwb. Tus niag tsis muaj hlwb, tus niag xiam hlwb, xiam oob qhab mas luag thiaj los yuav koj xwb. Es peb ua niam txiv nyob no na, kuv muab tham rau qhov tias ua niam txiv nyob txiv, yus mus yuav txiv, yus yuav khom vam txog rau qhov tias muaj mob muaj nkeeg yuav sib pab yuav sib hlub, yus yuav poj niam los txawm yog vim rau qhov ntawd xwb. Ho tsis hais tias yuav luag coj los daj coj los deev, es thaum zoo no yuav thaum phem no muab xa neej tsa. Kuv thov qhuas tias nej kuj ntse kawg thiab kwv tij lauj. Nej teb chaws ko nej xa ua poj niam no xa yooj yim kawg yog, kaum nyuag lab no twb xa tau ib tug poj niam. Yog li no mas kuv nyob rau nej teb chaws ntawm ko mas kuv seeb yuav kaum tawm tus poj niam os. Thaum zoo no ces yuav, thaum tsis zoo no ces muab xa kiag mus, yus ho mus yuav lwm tus los. No yus khwv na, tau peb plaub caug lab no koj xa 10 lab xwb na, koj tseem tshuav 30 lab na yog. Es qhov no qhov peb ua puas ncaj ncees lawm kwv tij? Kuv muab hais rau tias ntawm tus txiv neej uas no mas thiab ua tsev neeg ntawd na, kuv txawm muaj ib tug zoo ntxhais los kuv hais tias tsis paub ntawm nej ko xwb na. Kuv muaj ib tug zoo ntxhais mas cov tib neeg uas muaj lub siab lim hiam, siab phem ib yam no mas kuv tsis pub kuv tej ntxhais mus yuav. Txawm ua nkauj laug nrog kuv nyob tas tiam neej los kuv twb cia nws ua nkauj laug nyob xwb na, kuv twb cia coj mus nrog cov tib neeg uas siab lim hiam siab phem ib yam no nyob na. Coj mus luag niam hlub, luag yeej tsis hlub kiag na, luag tsis pom nws txoj kev zoo, tsuas pom rau qhov tias nws mob, thaum nws mob no ces yus pom ntawd xwb. Ho qhov uas luag lub dag lub zog los nrog yus nyob, luag tso luag niam luag txiv rau ib tog ntuj, es luag los nrog yus khwv, khwv khwv lub neej muaj no ces zaum no luag muaj mob ces muab luag xa. Qhov no mas kuv tias ib qho uas nej ua tsis yog kev yog cai lawm kwv tij. Es kuv muab tham no rau peb tsoom phooj ywg cov niam cov txiv sawv daws muab coj los ua kev xav thiab. Es yog ua li uas tus neeb no ua no rau nws tus poj niam no puas yog lawm? Kuv pom tau tias nws ua yuam kev 100 pua xees ntawm. Tsis yog hais tias sib cav sib ceg tsis sib hu sib nrauj. Tus poj niam no muaj mob yus tseem tsis, yus twb yog txiv, twb yog tus txiv ntawm taw kiag yus tseem tsis coj nws mus kho, es yus tsis mus nrhiav nyiaj los kho, tseem nrhiav nyiaj coj los xa nws mus rau neej tsa thiab. Ua no tub qaug os. Kwv tij, kuv mas kuv kuj xav rau qhov tias thov nej kuj tias ntse kawg nkaus li ne. Kuv yog neej yog tsav mas tsis yooj yim li ntawd na, kuv yog neej yog tsav na. Tuaj mas kuv hais tias qhov muag mas puv ntiv tes xwb os, kuv hais tiag no. Yog li ntawd yus twb hlub tsis tau luag ces tseem hais yuav poj niam ua dab tsi? Tej no yuav tsis tas tham mus qhov tias nrauj tus no es yuav mus yuav dua lwm tus las. Tsuas yog tus poj niam uas no nws thiaj li tseem nco, tseem tshua, thiaj hais txog hais tias tseem hlub no xwb. Kuv no mas kuv twb xav tias zoo li nws tuag ntev no na, tsis muaj nws no na, cov tib neeg lim hiam no na. Qhov no mas ua rau ib qho hais tias ntsij siab tshaj plaws, mob siab tshaj plaws. Es twb tsis tau hais yog txog cov khub niam txiv zoo no na, es yuav mus xa rau neej tsa na. Cov khub niam txiv uas luag hais tias niam txiv tau txua no xwb na, luag twb tsis tau xa li ntawd na. Tej tus luag tseem mob hnyav dua na, mob loj dua na, luag tseem coj mus kho hauv hoo maum, ua kawg rau hais tias kho kho txog hnub uas kawg yus, kawg uas hais tias nws tsis muaj txoj sia lawm, hnub ntawd thiaj hnub tag na. Es kuv pom tias tus txiv ntawm no uas tus neeb ntawm no, kuv saib tias ntawm tsev neeg tsis paub tias lawv xav li cas lawm, es lawv ho ua zoo no rau tus ntxhais no. Qhov no ib qho kuv tias ua ib txoj kev tsis ncaj ncees rau ntawm tus ntxhais tus poj niam. Qhov no kuv muab tham coj rau ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus, sawv daws muab nrog kev xav, peb yuav tsum muab coj xav hais tias seb ntawm lub teb chaws Nplog no es nej xa poj niam yooj yim tag npaum li ntawd pob? Es yog qhov no yus luag nkauj luag muam yus xa tau ntawd, tab yog yus nkauj yus muam es luag muab xa tuaj rau yus no ne, yus ho yuav xav li cas xwb mas kaum nyuag lab nyiaj no xwb na. Twb yuav tsis tau ob nti phawm na kwv tij. Es qhov no Nej yuav tsum xav zoo thiab ua ntej thaum nej yuav xa luag tus ntxhais no mus rau luag neej tsa na. Txhob xav tias luag neej tsa ntawd ruam na. Txawm hais tias luag ruam thiab ntse los tsis tseem ceeb, tab peb yuav saib taus luag, peb yuav xav muab luag xav los rau yus thiab. Peb yuav xav tias ntawm luag no es yus ho muaj ib tug muam mus yuav luag, luag cia muab xa ntsiag to li hov tuaj rau yus, coj tuaj cia ntes kom kiv ntaub kiv ntawv, kom npe li ntawd es cia muab nrauj. Es hnub no nws muaj mob lawm ces peb kho tsis tau ces no muab nrauj rau nyias nyob nyias, zoo ces mam yuav, phem no ces tsis yuav. Cov yuav lim hiam ua luaj kwv tij. Kuv pom tau tias ua qhov no mas ib qho lim hiam tshaj plaws li na. Yog li ntawd ces kuv muab ntawm uas Neeb nkawd khub niam txiv coj los tham rau peb tsoom phooj ywg tau kev paub no thiab coj los ua ib txoj kev xav nyob rau hauv lub ntiaj teb no, seb puas yog los tsis yog li kuv hais no. Yog li ntawd los ntsib tsoom phooj ywg thiab tsoom txiv no, vam cia siab hais tias nej yuav tsis xav li cas rau kuv ua tus tham, vim qhov no kuv tsis yog mus tawm tsam, tiam sis kuv muab tham coj los peb ib txoj kev paub tias lawv ua no puas yog kev yog cai lawm. Kuv pom tias qhov no raws li ntawm kuv tus kheej kuv ntsia pom ces nws tsis yog kev cai dab tsi na, ib qho no ua tub qaug tib neeg. Yog li ntawd los ntsib sawv daws no xwb, peb mam rov sib ntsib dua lwm lub sij hawm, sawv daws nyob zoo.